Күндү көрөөччүлэр! Быйыл Кыайыы 81 сылынан эһиги инникитигэр Дьулуур драм куруһуогун кыттыылаахтара Наумов Дмитрий Федосеевич суруйуутунан түөрт оонньуулаах, аҕыс хартыыналаах «Саллаат дьылҕата» диэн эспэктээкилтэн быһа тардыыны көрөргүтүгэр. Оруолларга Ньукулай, саллаат, сэрии бэтэрээнэ. Дарья, Ньукулай оҕо сааһын доҕоро, маҥнайгы таптала. Өлөксөй, Ньукулай улахан убайа. Ылдьаана, Өлөксөй кэргэнэ. Өлөөнө, Макар кэргэнэ. Маарыйа, Ньукулай кэргэнэ. Ийэ, Ньукулай ийэтэ, аҕа, Ньукулай аҕата, баһылык, нэһилиэк баһылыга. Ким оонньуурун эппэт. Бастакы оонньуу бастакы хартыыната 1941 сыл бэс ыйын 21 күнэ. Даша, миигин бүгүн холкуос бэрэссэдээтэлэ ыҥыртарбыт, онно баран иһэбин. Үҥүр үөрэнэ барыан дуу диэбитэ. Мин туохтан инниэхпиний, баран бөҕө диэбитим. Ханна, хайа үөрэххэ бараары гынаҕын? Мин Бүлүүгэ педучилищеҕа киирэрим дуу? Таайдарым үөрэн дииллэр. Миигин эмиэ убайдарым үөрэн дииллэр. Биһиги үлэни-хамнаһы кыайар дьоммут дэһэллэр. Учуутал үөрэҕэр барыма, агроном буол дэһэллэр. Макар сүр үлэтэ кэҥээн эрэр, үөрэхтээх киһи салайар киэҥ далааһыннаах үлэ буолсу. Биригэдьиир киһи билэн эрдэҕэ дии. Ол аата Дьокуускайга үөрэнэр буоллаҕын дии, сельхозтехникумҥа. Ол дойдуга ыал буолан хаалымаар эрэ, манна кэлэр инигин? Күлүк уолу ол дойду кыргыттара да сүгүн сырытыннарбаттар ини. Ол дойдуга эн курдук кырасаабысса баара буолуо дуо? Суох ини, сарсын ыһыахха кэлэр инигин? Тыый, кэлэн буоллаҕа. Биһиги дьоммут тэринии бөҕө. Ийэм сундуугуттан бары мааны хаарыс солко таҥаһын барытын хостоото. Аҕам атын ыҥыырын, чаппарааҕын иҥин барытын ыраастаабыт, килэбэччийии бөҕө. Биһиэннэрэ эмиэ Макар Өлөөнөтө ыарахан буолбут, саҥа халадаай тиктилэр, Өлөксөй кыргыттарыгар сахалыы хаһыаччык тиктилэр. Ас-үөл бөҕө, мин тустаары, сүүрээри сылдьабын. Чэ, кытаат, мин эйиэхэ ыалдьыам. Наһаа ыһыытааммын дьон күлүүтүгэр барарым буолуо. Эн миэхэ ыалдьан ыһыытыыр буоллаххына мүһэ бөҕөнү сиир буоллахпыт. Икки сылгыны өлөрөллөр. Бу түүн ону буһарабыт. Чэ, сарсын көрсүөхпүт. Оо, наһаа да үчүгэй ыһыах буолуо. Дьон тэринии, үөрүү-көтүү бөҕө. Олох наһаа да тупсан иһэр. Үчүгэйиин! 942 сыл атырдьах ыйа. Внимание, говорит Москва! Сегодня, 22 июня, германские войска напали на нашу страну. Дорообо, Коля. Даша, миэхэ бэбиэскэ кэллэ. Сарсыарда оройуон киинигэр баар буол диэтилэр. Убайбын Өлөксөйү эмиэ ыҥырбыттар. Эйигин көрсөн ааһаары ыҥыртардым. Оо дьэ, бары барыыһыгыт дьэ. Сүөдэрэптэри үһүөннэрин ыҥырбыттар. Биир ыалтан биэс киһи фроҥҥа барда. Бастакы призывка барбыт икки убайдарыгар хара сурук кэлэн дьонноро айманыы бөҕө. Коля, сарсын барабыт диэтин дуу? Онтон хаһан хомунаҕын? Сарсыарда эрдэ барыаххыт дии. Дашенька, саллаат хомуура диэн баккы, ис ырбаахы уонна сэбиэт справката. Бүттэ. Форманы сааны Кыһыл Армия биэриэ. Чэ, оччоҕо сарсын көрсүөххэ диэри. Өйүм борохуот кэлэр үһү. Чэ, доҕоччуок, хотунуом, тулуй, билигин бу дьон ийэм, аҕам эн нарын санныгар хааллылар. Хайыаҥый, оҕолоргун кытаат, үөрэхтээх дьон оҥоро сатаар. Мин дьылҕам аны туспа дьыала буоллаҕа. Дьэ тоҕойуом, Өлөксөөй, арахсар тирээтэ. Кэл Ньукулайча, оҕолорум эрэ буолларгыт тыыннаах, кыайыы көтөллөөх кэлээриҥ. Кимиэхэ да хабырыйтарыма. Биһиги манна олорон көрүөхпүт. Муҥ саатаатар бу сэрии кураан мэҥэһиктээх буолла. Ол эрээри инчэҕэй тирбэҕэ быстыбат. Тоҕойуом, Ылдьаана, эн тулуй. Бачча түөрт киһини илдьэ хаалбыт киһи эн эрэйиҥ, кыһалҕаҥ буолаахтыа. Эн сылаас санааҥ бу дьоммутун булдьаттан көмүскүө. Кыраларбытын иитиэ, дьон оҥортуо. Ийээ, мин хайаан да кэлиэм, түөһэ толору мэтээллээх уолгун кэтэс. Чэ, тоойуом, эһиги биэс киһини, икки кыыһы уонна үс бэртэрин сүһүөхпүтүгэр туруорбуппут. Биһиги манна олоруохпут, икки күтүөппүн, үс уолбун атаардым. Саалаахтан самнымаҥ, охтоохтон охтумаҥ. Хайа, Даша, кэлбиккин дии, дьон быыһыттан эйигин көрдүү турабын. Дьэ баран эрэбин. Гитлер түөкүнү үлтү тэпсэ. Көр, бачча элбэх буолан баран эрэбит. Коля, Коля, мин эйиэхэ олус элбэх этэрдээх этим. Ону эппэккэ хаалаары гынным. Мин эйигин олус наһаа-наһаа күүскэ таптыыбын. Мин кыыс оҕо туҥуй тапталым эйигин араҥаччылаатын. Таша, мин эмиэ былырыын бу биэрэккэ убайбын атаара туран этиэх санаалааҕым. Онно эппитим буоллар, баҕар, Макар курдук уолбун Ньукулай диэр диэн хаһытыам этэ. Этэҥҥэ эргиллэн кэлээр, мин эйиэхэ уол, кыыс бөҕөнү төрөөн биэриэм. Сэгэрим сыыһа, Дашенькам, тапталым, күнүм-ыйым, кэтэһээр, мин хайаан да кэлиэм. Уолаттарбын субурутан бурдук ыһыахпыт, кустуохпут, хаастыахпыт. Дьокуускайга бииргэ үөрэнэ барыахпыт, мин эйигин олус ахтыам. Онно мин учуутал үөрэҕэр, эн агрономҥа үөрэниэ этибит. Онтон уолаттарбытын хаһан төрөтөбүт? Үөрэнэн бүтээт, мин эн курдук күлэн бычыгырыы сылдьар барыны-барыны сатыыр, сүүрэн эрэгэлдьийэр уолаттарданыам. Эн курдук. Эчи бу борохуот кэллэҕэ түргэнин. Биһигини өрүөл мохсоҕоллору хомуйаары ыксыыр. Даша, суруйаар, мин суруйуом. Кылааска тэтэрээппэр хас сыыһаны оҥорбуппун ааҕа-ааҕа мөҕөн муҥнуурун дии. Ону ааҕымаар. Макар иккитэ суруга кэлбитин ийэм хаста эмэ аахтарда. Хайдах сылдьарын суругуттан билээри, эрэйин-муҥун, санаата оонньуутун бил. Суруйуом, эн дьоҥҥо көрдөрүмээр. Ытаама, мин эргиллиэм, герой ойоҕо буоларга бэлэмнэн, хайаан да эргиллиэм. Хайа, Коля, тугу биллин? Взводнайбыт аны уонча километры барарбыт хаалла диир. Харьков куораты ылыахтаахпыт үһү. Манна уолаттар кимэн киирии буолар диэн сүпсүгүрэллэр. Ол узбектар тохтообокко таҥараҕа үҥэллэр. Нуучча уолаттара ыраас ис таҥас кэтэллэр. Мин Сашаттан ыйыппыппын, олоххо ыраас таҥастаах анараа дойдуга барыахтаахпыт диир. Онтон биһиги хайыыбытый? Мин таҥараҕа үҥэри сатаабаппын. Онтон ыраас ис таҥас тыыннаах сырыттахха наада буолуо. Доҕоор, Уйбаан, мин Дашам суругун ааҕабын дуо? Поездка олорохпут иннинэ түҥэппит почтаҕа кэлбит этэ. Абыраммыт киһигин, миэхэ ким да суруйбат. Балтым, быраатым кыралар, сурук суруйуохтааҕар бука ас көрдөөн ийэлэрин муҥнууллар ини. Биир да кыыс суруйбат дуо? Пахай, ыһыахха таах хааман көнчөҥнүү сылдьар буолааччыгын дии. Оһуохайга үҥкүүгэ олох кыттааччын суох. Үҥкүүнү олох сатаабаппын. Гаврильева Настя үҥкүүгэ ыҥырбытыгар атаҕын быһа үктээн кэбиспитим. Наһаа да кыбыстыбытым, ол иһин үҥкүүлээбэт этим. Ээ, ол иһин да, бараан курдук бастаах баһаарын Уйбаан баачырҕас сапыкыта хаарыан-хаарыан атахпын хаптаччы тэбистэ диэн частушкалаабыттара дии. Эн курдук пляжка краковьяк үҥкүүлээбэт буоллаҕым. Чэ, Дашам суругун аах, кырдьык баҕар алгыһа тиийиэ. Чэ эрэ, баачыргас сапыгылаах уол иһит эрэ. Күндүттэн күндүтүк саныыр сэгэрим Коля дорообо. Биһиги син муннанан күн ууһургуур тиийэн эрэбит. Олох бурдук үүммэтэх буолан дьон быста ырда. Эр дьон суохтар, үлэни бары биһиги үлэлиибит. Кыайбаппыт да бэрт. Эн саҥастарын этэҥҥэ сылдьаллар. Өлөксөй оҕолоро син улаатан эрэллэр. Үҥүр сылдьыбытым, Өлөөнө ыарытыйар быһыылаах. Володя Макарович хаамар, наһаа кырасыабай, эн курдук куудара баттахтаах, наһаа үчүгэй дии. Эн сылдьар соҕуруу дойдугар саас бөҕө кэллэҕэ, биһиги хаарбыт чөллөй олорор. Хайдах саас буолар? Сталинград кыайыытын кэннэ манна дьон санаата көннө. Дьоммут эргиллэн кэлэллэригэр эрэллээх буоллубут. Кыайыы буолуо диэн. Эн ханна сылдьаҕын, үҥүрү суруккун дьон аахтараары муннуллар. Эн наһаа-наһаа таптыырын туһунан суруйбуккун кыайан аахпакка муҥнанным, кыбыстабын. Онтон соҕотоҕун аахтахпына хайдахтаах үчүгэйин мин эрэ билэбин. Чэ, Коля, үчүгэйдик сырыт, өстөөх буулдьата таарыйбакка аастын. Эн диэки кыҥыылларыгар хаанымсах ньиэмэстэр харахтара тэһиннин. Снаряд миинэ аттыгар түспэтин. Мин сылаас тапталын нарын илиитэ кинилэри туора садьыйдын. Сыллыыбын, ууруубун, күндү сэгэрбин, күүтэбин, ахтабын. Суруй. Эппитин курдук герой ойоҕо буоларбын олус күүтэбин. Дарья, суруккун аҕаллын дуо? Ону аҕаллым. Оҕонньор хайдаҕый? Арыый аматыйда, Макар, Өлөксөй биллэриилэрин кэннэ олох мөлтөөбүтэ. Оҕонньоор, бу Ньукулай доҕоро Дарья киһибит суругун аҕалбыт, иһит, чэ, аах, Дарья. Чэ, истиҥ, ааҕабын. Москванан эргийэн Харьков куорат таһыгар бэс ойуурга түспүппүт. Биэс күн утуйбакка да, аһаабакка да сэриилэстибит. Куоракка төгүрүктээһиҥҥэ түбэһэн киһи бөҕөтүн өлөн, алдьархайдаах сэриигэ сылдьан полкабыт знамятын төгүрүктээһинтэн таһаардыбыт. Билигин Днепр өрүһү туораатыбыт. Мин разведкаҕа баарбын. Биир ньиэмэс офицерын элбэх докумуоннаах дьиикэйи билиэн ыллыбыт. За отвагу мэтээлинэн наҕараадаланным. Дьэ, ньиэмэстэр сэрииһит дьон эбит. Ыталлара бэрдин, тулуурдарын таҥастара-саптара үчүгэйин. Ол да буоллар эн Колеҥ ону таах кыайан арҕаа баран иһэр. Билигин хара куударам бодьуруччу үүнэн ампаардаах сайылыгынан атыыр кунанынан хара уол курдук буоллум. Эһиги хайдах олороҕут, кимиэхэ туох сурах кэлэр? Мин дьоммун билсэҕин дуо? Ийэм, аҕам хайдахтарый? Суруй! Суруй, Дашам барахсан. Холкуоһум дьонугар эҕэрдэтэ тириэрт, биһиги ньиэмэһи тоһун биэрэн арҕаа баран иһэбит. Үтүөнү баҕарабын разведчик, ефрейтор Ньукулай. 1943 сыл муус устар ахсыс күнэ. Ити киһи үчүгэй да сылдьар эбит дии. Сэгэрим сыа баттаҕым бодуруччу үүннэ диэбит дии. Суруйбута ый буолбут дуу? Тоойуом, Дарья, ити кэннэ суруга суох дуу? Суох, субу-субу суруйар этэ да. Итиччэ үчүгэйгэ сылдьар киһи кыайан-хотон кэлиэ. Арай Өлөксөй кэлээхтээбэт. Чэ, муҥ саатар кини итинник сырыттын. Суругуттан сылыктаатахха үчүгэйдик сылдьар быһыылаах. Биһиги фермабыт оҕуһун хара уолу кытта ахтыбыт. Дарья туох эмит сурах кэллэҕинэ биһиэхэ кэпсээр, биһи киһи сүрэҕин ытарҕалара буоллахпыт дии. Хотуйдар, ытаһымаҥ! Сураҕа суох сүппүт дьон, баҕар, сылдьаахтыыллара буолуо. Хабырылла эһэмэнин уола Маппый өллө диэн биллэриитин кэннэ үс ый буолан баран госпиталтан хоруга кэлбит үһү. Ол иэдээннээх дойдуга туох-туох буоларын. Хайа муҥнаах хайдах дьылҕалааҕын туох билиэ баарай? Тойон таҥара билэн эрдэҕэ да, хаһыс итэн кэпсиэй? Киһи аймах муҥура биллибэт эрэйэ бүрүүкээбит дойдута буоллубут. 1944 сыл от ыйа. Аҕаа, ийээ, Ньукулайтан телеграмма кэлбит. Сэбиэттэртэн ону аҕаллым. Еля, маны аах эрэ. Бу телеграммабыт нууччалыы эбит. Якутскайга этэҥҥэ кэлбитим. Бүгүн борохуокка олордоллор. Үс хонугунан тиийиэм, көрсөөрүҥ, Ньукулай диэбит. Бу сыл аҥаарын устата биир да суругу кыайан суруйбата, кыайан суруйаахтаабат быһыылаах. Муҥ саатар Даарыйаҕа суруйуо этэ. Хайдах киһи кэлээхтиир Оҕонньоор, тэлиэгэлээх атынан киирэн көрүс. Оо, дьэ, хайдах киһини көрсөбүт? Хайдах да буолаахтаатын, син дойдутун булан эрдэҕэ, убайдар. Ханна да сытаахтыыллара муҥ саатар биллибэт. Чэ, тоҕойдоруом, уоскуйун, эдьиийдэригэр биллэрин, кэлэн оҕолорун көрүстүннэр. Ол да эрэйдээхтэр сэрии огдооботун хараҕын уутун илдьэ кэлээхтиэхтэрэ. Оо, кыа хаан олбохтоох сэрии обургу. Онолуйан бүт! Үс уолбутун икки күтүөппүтүн атаарылпыт. Ол биир ордубутун манныгытаан оҕолуйан көрсөөрү гынаҕыт дуо? Өлөнө, эн Даарыйаҕа дьиттэ, өйүүн киирдин. Мин үлэбин Балбаара эмээхсиҥҥэ солбуйтаран сайылыктан киириэм. Болуодьабын аҕалыам, Макаарын ахтан-суохтаан кэлээхтиэ, оҕотун көрөн аһыытын аччаттын. Ии, сэгэрдэрим, бараахтаатылар, төһөлөөх үөрэн-көтөн олороохтообуттарай, билигин тохтор харах уулаах огдооболор буолаахтаатылар. Өлөөнө тоҕо эрэ кубарыйан иһэр, ыарытыйар буолан эрэр. Сөтөллөбүн диир. Чэ, доҕоор, эн Уус Уйбааннаахтан тэлиэгэлэрин ыларыс. Барыһыр, мин ат буолуом. Оҕобутун көрсүөхпүт дии. Дорообо, Даша. Бу наһаа сытыма, хааман хааҥҥын тэҥин диэбиттэрэ, ону толоробун. Дорообо, Коля. Госпитальтан тоҕо суруйбатаххыный? Тугу суруйуомуй, өлөн эрэбин диэм дуу, барыта биллибэт этэ. Билигин да хайдах буолуом биллибэт. Миигин өйдүө суоҕа дии саныыгын дуо? Хайдах баҕарар быһаарыыгын өйдүөм буоллаҕа. Чэ, олор ити олоппоско, кэпсэтиэх. Миигин түөрт төгүл эпэрээссийэ оҥордулар, оһоҕоспун холбообуппут дииллэр. Оскуола ылбыттара. Өссө маҥнай тугу ылбыттара буолла, олох өйдөөбөппүн. Өрүү түүл бит курдук этэ. Хараҕым суоҕун арыы илиим хамсыыр буолбутун кэннэ тутан көрөн билбитим. Ээ, эрэйдээҕим сыыһа. Эн биһиги ахтыспыт көрсүһүүбүтүн аһыныыттан саҕалаатыҥ. Мин эр киһибин ээ. Баҕар тиллиэм, баҕар өлүөм. Өрүү суох харахпыттан хаан кэлэр, баҕар онон тымыр аһылыннаҕына. Атахтарым барыта оскуолак, ылҕаабыт эпэрээссийэлэригэр да ситэн барытын ылҕаабатахтар. Син оһон эрэллэр. Даша, Даша! Тугуй, Коля? Эн наһаа тупсубуккун. Ээ, мин дуо? Эн олоҕун барыта иннигэр, баҕа санаабытын эн толор, үөрэнэ бар, олоххун оҥоһун, сэрии кыайыынан түмүктэнэн эрэр. Биһиэннэрин аны ким да тохтоппот. Икки үөрэниэх, үөрэхтээх үлэһит дьон буолуохпут диэн ыраланар этибит да, билигин эмиэ миэхэ ол кыайтарбат. Томторго аймах, билэ дьонум таһыгар сытыам. Убайдарым, доҕотторум ханна сытаахтыыллара буолла? Коля, Коля! Мин хайдах да үөрэнэр да, оҕо оҥорор кыаҕым суох. Фашист миинэтэ ону барытын суох оҥорбута. Чэ, билигин бар. Эн миэхэ чугаһаама. Бар, эдэр чэгиэн киһитэ булан олохто олор, ол биһиги кыа хааммыт төлөбүрэ буолуо. Бар. Барда, үүрдүм. Оо, сэрии хааннаах, сэрии тыыннаах хаалларбыт төлөбүргүн аны маннык хара сорунан төлүөм дуо? Күн сиригэр саамай күндүбүн, тапталбын үүрдүм. Здраволар. Браво, Уйбаан Дьөгүөрэбис. Эмээхсин иискин тохтот эрэ. Били Виноградов суруктарын аҕал. Бу киһи ону көрөөрү кэллэ. Хайа, бу хайдах буоллуҥ, Николай Алексеевич? Төбөҥ бэрэбээски бөҕө, атах сыгынньах ороҥҥо тоҕо олордо? Ити оҕонньор суох хараҕыттан хаан бөҕө кэлэр. Күн аайы сиэстэрэ Мааса хаста да кэлэн бэрэбээскэтин уларытан барар. Бу атахтарбыттан оскуолактар тахсаллар. Быйыл сыл буолла, үс устуука таҕыста. Бу сарсыарда сиэстэрэ ылхаата. Ити куруук диэн туох ааттаах өйдөөх киһитэй, эн билэҕин дуо? Ол кимий? Хантан билиэмий? Тон Гитлер тимирин уһаарааччыта. Мин хантан билиэмий? Былыргы киһи буоллаҕа. Сыл аайы тахсаллар. Муспут буоллар, арааһа ити бүлүүһэ түгэҕин сабыа этэ. Бу устар 50 сыл таҕыстылар. Дьэ, өйдөөх киһи эбит куруук дьиикэй. Гитлери оччотооҕу пропаганда иирээки дииллэр этэ. Ону мин иирээки киһи саллааттарын кырга охсон түөспэр толору мэтээл иилинэн кэлэр баҕалааҕым. Открыткалары аҕаллым. Бу оҕонньор дивизиятын ветераннарын сэбиэтин тойоно Виноградов эҕэрдэлэрэ биир да бырааһынньыгы көтүппэт. Бу Виноградов туох киһиний? Генштаб академиятын бүтэрбит киһи. Доҕоор, эйигиттэн улахан көрдөһүү баар буолла. Оҕонньор олох аһаабат буолан эрэр. Дабылыанньата тахсар, хаана барар, көрдөҕүнэ табыллар. Маннааҕы быраас оройуоҥҥа бара охсун диир. Сөп. Тиэхиньикэ булан биэриэм. Мария, эн киирсэриҥ буолуо. Иккиэн да көрдөрүнүө этигит. Бүгүн бэлэмнэнии, сарсыарда массыына илдьиэ. Чэ, эмээхсин, бэлэмнэниэх. Көрдөрөрүнэн көрдөрүөхпүт да, мөлтөөһүн буолла. Арааһа, анараа дойдуга барар уочараттым кэлэн эрэр быһыылаах. Мин өллөхпүнэ бу дэриэбинэҕэ сэрии бэтэрээнэ Сэмэн уонна Хабаахап эрэ хаалаллар. Оо, хайдах эмэ ырычаахтаһан Кыайыы биэһин сылыгар тиийбит киһи. Онно биһиги көлүөнэбит дойдубутугар биэһин сыл сэриитэ суох олорор кыаҕы биэрдибит диэн киэбирэн, киэн туттан этиэм этэ. Эмээхсин, онтон бу дойдуттан аттанарбар үтүө оҕонньор өлөн Дьон ас бөҕөнү аһаатыбыт диэн астыналларын курдук тэрийээр, били тойон быраакка этээр, соноҕоспут өлөрөөр, арыгыны олох харыстаамаар, мин көрсүбүт кыһалҕабын барытын кыайан үрүҥ күн анныбар олорбуппун. Устар олохпор харах уутун көрдүм ини Көрбөтүм ини, эн олох ытаамаар. Саллаат хоруобун үрдүгэр дьахтар хараҕын уутун биэһин сыл тохпот олоҕун оҥорсубут ыстаал кэккэлээх Сталин саллаатабын. Ити дьылҕам уол оҕо олох олорбутунан киэн туттар соҕотох бэлэҕэ. Олох ытаамаар. Хараҕын уутун көрдөрүмээр. Эһиги иннигитигэр оруолларга оонньоотулар Ньукулай, эдэр оруолугар Чемизар Захаров. Ньукулай, сааһырбыт оруолугар оонньоото Захаров Петр Семенович. Дарья Семенова Елена Васильевна. Өлөксөй Осипов Владимир Евгеньевич. Ылдьаана Протопопова Евдокия Кимовна. Өлөөнө Чирикова Елена Хрисанфовна. Мария Богатенкова Анастасия Семеновна. Ийэ Трапезникова Светлана Васильевна. Аҕа Старков Андрей Петрович. Баһылык Никонов Сергей Саввич. Звуковое оформлениены бэлэмнээтэ Старков Андрей Петрович. Спектакльгэ оформлениены бэлэмнээтэ Богатенкова Анастасия Семеновна. Көстүүмнэри бэлэмнээтэ Попова Саргылана Семеновна. Испэктээкили туруорда Сэргэлээх норуот айымньытын киин уус-уран салайааччыта Мария Анатольевна Иванова.